pri la Brasila imperiestro Petro la Dua, Dua Parto. Pasintan semainon mi diris che la politicistoi, tivi quiu estis favorai al Brasilo, qui el granda nazio, sugestis che la adolescanto Petro la Dua igiu imperiestro la ueble frue, quiu facte ocasis. Vere necessis garantie la unuetson de la lando, cae tion la iuna in celis fari. Li laboris multe, legis tiuin documentoin, legis, correctis, cae plibonigis tiuin proponoin, quiu estis faritae de concilistoi cae politicistoi. Li estis tre liberala, havis respublican ideoin, cae consideris cil suverenon nesin mem, sed la popolon li et ne volis est nomata suvereno dum lia tuta regado ne existis iu ein censuro exemple de la gazetaro alia idealo por li estis educado ca instruado de la popolo quo lia opinie esas la bazo de progresso li celis anca pli bonigi la brazilan san systemon. li estis contra la sclavetso quiu in teo tempo existis ancora in Brasilo, cae quium li consideris que la honton de la imperio, sed li ne successis venci la partioin quiu desiris daurigigin. Ciel imperiestro li devis evidente porti diversain uniformoin, sed li preferis vestis in tre simple. Ti volis esti homo ciel la aliae. Ecte mil octcent quardec tri, li construigis compare malgrandan cae simplan palatson, cil someren resideion, in montara urbeto cion li nomis Petropolis, Petropolo, urbu di Petro. Cae in la urbeto, cae in la palazzo, cio nun estas museo, li shatis pasigis ian tempon con sia et zino quancam li ne estis tre felicia con si, char si ne estis la virino, cion li shatus havi ce sia flanco. Li cutimis e litigi i la quina, maten mangi, fari la necessa in laboroen cil imperiestro, cae promeni in la urbeto, cie li shatis conversatii cun la ordinarai homoi. La mangiajoi de la imperiestra familio esse simplegai, tiel que la felino Isabel quelc foie plendis pritio. Petro la dua daure chates legi ca instruisin. Li ancau favores la instruadon de la popolo, che li am dirit, ca li desiris pli grandigi la generala in conoen, principe pri Brasilo. Pro tiu, li interalie fondis la historian cae geografian instituton, qui es sessioin li mem presidis quincent ses foioin. Crome, li finances expeditioin, qui et celis ec pli precise la enorman London. Ecte ciam li accetis dagero tipian fotilon, la unuan in Brasilo, li commences foti con grande plesuro, cae daurigis tion activetson dum la tuta vivo. Ie la agio de du dudec jaroi li faris la unuan fotitan men portreton in Brasilu. Poste li faris aliaen, preferante fotisin cun libroi ca inventajoi in la mano por montri che li estas clera monarco. Tamen li nenor fotis, sed ancao collectis multegaen fotoen, qui bone presentas la decnauan iarcenton lia collecto de dude quin mil fotoi appartenas nun alla Nazia Biblioteco in Rio de Janeiro. Petro la dua, volante pli bone ec coni sian landon, voyages tra Brasilo, observes cion, cae desirante ec coni la problemoin cae opinioin de la Brasilanoi, conversatsiis cun homoi el ciuita voloi cae appartenantai al ciui rasoi. Li aparte interesigis pri la historio, kulturo, religio kaj lingvo de la indigenoj kaj eĉ lernis unu el la plej grava indigena lingvo. Li financis la unuan brazilan sciencan ekspedicion al ankoro tre malbone konata indigena teritorio. Ali flanke li volis disvolvi la landon. Pro tio li plibonigis la komunikilon generale, li construigis shipoin kai fervoioin kai installigis telegrafoin. In 1865 el rompigis milito contra o Paraguayo, mal granda naibarlando rigata de dictatoro quio esses invadinta la sudon de Brasilo. Petro II dua mem volis tion militon, li mem partoprenis in gi. Oni nomis lin unua voluntulo de la himlando. Cae pro lia decido, la milito dauris pli longe ol necesse, pli exacte quin jaroen. Dum dio iaroi li dedices grandan parton de sia tempo a la milito. Venontan semainon mi finos la resumon de la document filmu.